Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni nø November shvlá 10 ni yalvbán nø daman angwà nal 32 lvbán wa we lvbán taq tuq ráshà we íe. Dèni høq cún dvzv́r we gvray kaq nv̀mlat oqà wàí. Dèni rø du we gvray mòngkà 1 tut 1 koqkv́m 17 tut 1 ciq kèní 16 ciq, 2 tut Hebru 9 tut 24 ciq kèní 28 ciq høq, 3 tut Mako dvbùshà mòngkà 12 tut 38 ciq kèní 34 ciq høq taq shvlv́m wàí. Dvshà vsvng rì svng dvbvng mvkuk rà we dang wa we kà go taq kèní dvshvt mvyǿnge. Kà dvtutshú Eliya nvng memàmè kà dvmv̀n we svng yv̀ngí. 1 koqkv́m 17 tut 10 ciq kèní 16 ciq taq nv̀mlat aq tiq svmaqcè røtshì ke memàmèí nø kà dvtutshú Eliya svng mvsháò ínìgø aq tiq zíòe. Wemèpvng vrá zidòng røtshì dvgvp memàmèí nø màdá ngà nvng ngàcè pè nø zidòng we hancè yev́mlv́m shǿng rvkor shø̀ng we íe wae. Eliyaí vrá tiqkvt røtshì dvgvp we memàmèí nø gvrayò kùngà rvt kà dvtutshú pè dvpvt zidòng nvng yøtì tiqhancè yeaò nø shvv́m shvaqòe. Mako dvbùshà mòngkà taq memàmèò gv̀msùng nø mvgv̀mrìí zv́ngò we vlu nvng màbúng we dang shvngøtnòe. Mvgv̀mrì mème gǿí nø gv̀msùng mème zv́ngòe. Iwe dvshà we memàmè tiqmèí nø kv̀mø gv̀msùng shicè vní gø̀m wa zv́ngòe. Ngàí namaq svng v̄lvt nìni gv̀msùng zv́nglv́m shvbdik taq zv́ngò rì angmaq shvngbe mvdv̀mø nø dvshà we memà yamèí té zv́ng bǿà. Kadø íe wani dvgá rìí nø angmaqí zǿm vché rì taqkèní zv́ngò we íe. Yamèí nø ang dvkúmshìlv́m shvngbe angò v́lāò dv́ngte shvngbe zv́ng bǿà a lòe. Mako dvbùshà mòngkà 12 tut 38 ciq kèní 44 ciq taq wae. Mvshv́m hoq dvshànøng rì namaqí nø èshøt ègv̀n lúnlv́m íá mì pàwálv́m wani gvray móngdàn nø namaqò èíánønge. Mati dvbùshà mòngkà 5 tut 3 ciq, Luka 6 tut 20 taq yv́ng lúnshìe. Nøngmaq mvshv́m hoq dvshà we svng kàngpè Yesu nø dvbù we mø̀í. Nøngmaq nø gvray dvhø̀ taq pà vdv́ng vgv́mlv́m màvl rvt íe. Kadø íe wani nøngmaq vkàngpè Yesu Kristu ang jejú svng namaqí èshánønge. Ang nø mvgv̀m koqkv́m ínìgø ang dvshà daqì yv́ng kèní namaq mvgv́m lúnlv́m rvtnø namaq dvpvt mv̀ng dvrvt daqe. 2 Korintu 8 tut 9 ciq taq yv́ng lúnshìe. Nøngmaqí kadø wàì nì dvshà nø yvkngì ìe wa nø èshø̀n nì ma. Nøngmaq Nazaret wamà kèní kà dvtutshú pè svng shvv́mshaq aqlv́m ang dvkǿmshìlv́m shvngbe zíò we memàmè dv́ngte dèshànøng we í ma. Vrá dvbùshà mòngkà taq gvmø gv̀msùng shicè vní gø̀m wa zv́ngò we memàmè mvdv̀mø dvshànøng we í ma. Dvdvmlv́m wàí. Nøngmaq nø lv̀ngdø̀m shì ni høq dvløt we vhǿmlv́m svng vná mvdaq dèni ya mòngkà taqkèní dvshvt we íe. Wedø dvløt we svng vcúm zíò nìnø kvtcúm v̄me. Jòr v̄m nìnø muqlàng móngdàn taq gvray nvng tiqdø dvciq lvpat mòngzø̀l nø v̄l lúnlv́m íe wvng nø dvshvt we mòngkà yayv́ng na lòe. Shvngbe gvsvng oqà.